Merhaba dostum. Bu videoda Hearthstone tarzı nasıl çizilir onu göreceğiz. Her çizerin hayalidir. Blizzard firmasında çalışayım. Blizzard firmasında çalışamıyorsam ben iyi bir çizer değilim. Onlar çok iyi. Ah keşke onlar gibi olsam dediğini duyar gibiyim. Zira ben de bunları söylüyordum. Artık söylemiyorum. Çünkü o kadar büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum artık. Çünkü onlar da biraz yollarını şaşırdı. Tasarımsal olarak ve çıkarttıkları oyunlar olarak. Neyse. Şimdi bu tarzda nasıl yapacağız onu bir bakalım. Bu tarz neden bu kadar başarılı? Çünkü çok tutan bir firmanın, çok getirisi olan bir firmanın yaptığı tasarım ister istemez herkes tarafından kabul görünce bir tarz oluşturuyor. Bu da Blizzard'ın kendine has bir tarzının olmasına sebep oldu. Ben de şimdi o tarzda çizmeye çalışıyorum. Burada bir ork çiziyorum. Biraz daha farklılaştırarak çiziyorum orkları. Biraz daha Fallout havası vermek istedim açıkçası buna. Şimdi bu tarzda neyi önemsememiz lazım ona bakalım. Bir kere bu bir kart oyunu için tasarladığımız bir çizim. O yüzden kartın sınırları içerisinde yeterince istediğimiz pozu vermesi lazım ve doğru bir şekilde anlatması lazım, vermesi istediği mesajı. Buna dikkat ediyorum. O yüzden dışına böyle bir çerçeve yaptım ve karakterin mimiklerinin yeterince baskın olması lazım, dinamik olması lazım. Küçük bir şekilde gözükecek çünkü bu çizim. Onun dışında karakterin baltayı tuttuğu elinden, yani bize doğru olan önündeki kolundan omzuna, omzundan saçlarına, saçlarından omuzluğundaki bacalardan tekrar yüzüne doğru bir altın oran benzeri bir oranla bir göz takibi oluşturdum. Bunun sebebi de sürekli çizime baktıkça gözünüzün hareket etmesi. Gözün hareket ettikçe çizimi sürekli geziyorsun. Tek bir yerde takılı kalmıyorsun. Bu da çizimin dinamizmini arttırıyor. Karakter sürekli üstüne doğru geliyor gibi bir canlılık, bir hava oluşturuyor. Bu çizimi yaparken balta nasıl çizilir tam bilmiyormuşum, onu fark ettim. Balta referanslarına baktım. Onda bayağı yardım oldu bana. Ardından bu zırhın üstündeki hortumlarda, borumsu yapılarda ne yapacağımdan emin değildim. Onları zaten birkaç kere değiştiriyorum. Bir de orkun çenesinin normal diş değil de böyle montelenmiş yine metalimsi bir şey olmasını istedim. Onu da göreceğiz birazdan. Bu tasarımsal endişelerimin dışında bir de şu var. Bu evrene bir şey çizdiğin zaman bu evrende belli başlı kabuller var. İşte orksa şu renklerde olur. Orksa işte çıkıntılı zırhlar olur. Şöyle metaller kullanır. Yani çizeceğiniz sektör hangisiyse, çizeceğiniz oyun, mekan, tema hangisiyse onu bir kere iyi bir öğrenmeniz gerekiyor. Ona göre renklendirmeyi yapmanız gerekiyor. Konsepti yapmanız gerekiyor. Renk şemasında da kullanacağın renklerde de yine hangi oyun için yapıyorsan, hangi tema için yapıyorsan, genre da diyorlar buna, hangi tür için yapıyorsan onu önceden bilmen gerekiyor. Yani soluk renkler mi, pastel renkler mi, dinamik renkler mi? Hearthstone'da dinamik renkler var, canlı renkler var. Ve karakterleri de çok güzel bir şekilde stilize olmuş. Gerçek materyal işlemenin stilize karakterler üzerindeki halini görüyoruz. Bunda da onu yapmaya çalıştım. Şimdi renk çözümlerini yaptıktan sonra basit temel gölgesini, ışığını vermeye çalışıyorum şimdi. Şimdi adamların benim öğrendiğim kadarıyla bu tarz çizimleri çok hızlı yapabildikleri. Yani adam bir iş mesela bir öğleden sonrasında Hearthstone için bir çizimi tamamlayabiliyormuş yani orada çizenler. O yüzden Blizzard gibi yerleri çizmek istiyorsan şu çok önemli. Ya ben bir çizim yapıyorum, çok güzel. İyi, kaç saat sürdü? 2 hafta sürdü. Mümkün değil arkadaşlar, oradan iş alamazsınız. Yani Blizzard'da çalışmak istiyorsan freelance olarak vesaire, yani bir gün içinde bu çizdiğim gibi bir çizimi çıkarmanız lazım.
Ben ölçtüm mesela bu çizim ne kadar sürdü diye. Tam uzun haliyle 7 saat civarı tutmuş. Yani öyle gördüm. Tabii 7 saat oturup birden çizmedim. Molalar da verdiğim için. Demek ki ben de tam onlar kadar daha hızlanmamışım. Buradan onu çıkartıyorum. O önemli. Hızlı yapabilmen lazım. Şimdi bu bir yağlı boya tablo değil. Yani her yere incik cincik böyle yaklaşayım. Çok fazla detay vereyim. Bunu yapabilirsin. Ama bu sektöre uygun bir çizim olmuyor. Bunlar oyun için tanıtımsal çizimler. Oyunu tanıttıracak. Oyuna girme isteği uyandıracak. Ama kimsenin 50 kat büyütüp de duvarına asacağı bir çizim değil bu. Çünkü bu hızlıca çıkması lazım. Birçok çıkması lazım. O yüzden özel böyle sevdiğim bir iş olur. Onu uzun uzun uğraşırsın. İlk çizdiğim çizimlerden birinde mesela karakterin zırhında, omuzluğunda bir bölme vardı. Oraya ruhlar girecekti. Tek tek her ruhu çizmiştim. 50-60 tane ruh. Bir küçücük omuzluğa düşün yani. Bu çizimde ise dediğim gibi hızlı olman lazım. Ve ışık ve rengi, ışık ve gölgeyi çok doğru oturtman lazım. Zira çizdiğim çizgileri, siyah beyaz çizdiğim çizgileri yok etmek amacım burada. Çünkü Blizzard'ın tarzında onu fark ettim. Çizgileri terk edip şekillerin ışıkla olan etkileşimi üzerinden çizimi bitiriyorlar. O yüzden ben de sketch olarak çizdiğim çizim layer'ını, opacitesini düşürdüm. Ve yine aynı hissi şimdi ambient occlusion dediğimiz ışığın en az kaldığı yerdeki o koyuluğun oluşturduğu etkiyle şu an gözünde yüzünde çizdiğim gibi tekrardan oluşturmaya çalışıyorum. Blizzard'da çizdiğin çizimlerden, Blizzard için çizdiğin çizimlerin bu standart çizimlerden en büyük farklarından biri bu bence. Benim gözlemim öyle oldu. Çizimi terk edip şekle geçiyor. Sonra şeklin içinde tekrar çizimi doğuruyor. Şu an tam yaptığım şey de bu gördüğünüz. Bu ayarı iyi oturtmak lazım. Bunu oturtana kadar işte bayağı bir deneme yanılma yapıyorsun. Bir de bu çizimde diğerlerinden farklı olarak yapmam gereken ve yaptığım her rengi ayrı ayrı bölmelere ayırıp opacitesini yüksek, satürasyonunu da yüksek tutarak onu bana rehber olarak kullandım. Böylelikle her seferinde mesela adamın sadece saçını seçmek istiyorum. Şu anki haliyle seçsem bayağı zorlanırım. Tam kusursuz seçemem ama aşağıda bir layer'da bu saçın tam dış hatları seçili şekilde duruyor. O sayede istediğim an tekrar seçip değiştirebilirim. Zira adam birazdan yaşlanacak, onu göreceksin. Çünkü bayağı uğraştım. Şaka bir yana sakallarının rengi değişecek birazdan. Onu nasıl yaptığımı hemen fark edeceksin. Çat diye yapabileceğim onu. Onun dışında yaparken de tam emin olamıyorsun bu tarz çizimlerde. Mesela şu an mor pembeler var tepesindeki bacada. Ama bu ileride değişecek. Çünkü hissiyat bazen tam hoşuna gitmiyor. Daha iyi olabilir mi, daha farklı olabilir mi diyorsun. Değiştiriyorsun. İşte bak gördüğün gibi saçlar çat diye değişti. Bunu yapmamı sağlayan şey daha önceden bütün bölgeleri vücudundaki adamın ayırmış olmam. Adam dediğimde bir ork yani arkadaşlar. Böyle de bir karakter var mı Blizzard aleminde bilmiyorum. Ben biraz yani adamların pek öyle hayranı değilim açıkçası. Sadece bu işin çok böyle imkansız olmadığını göstermek için bu çizimi yaptım. Bu da öyle süper bir çizim diyemem yani ama yapılabilir yani. Üstünde durursanız yapabilirsiniz. Hiç gözünüzde büyütmeyin yani. Çalışırsan, referanslara iyi bakarsan olur. Bir de bizim kursları dinlersen ben elimden geldiğince senin zaman kaybetmemen için yaşadığım hatalarıyla, doğrularla sana paylaşacağım. Onların da takibinde ol. Şimdi adamın bilekliği beni bayağı zorlamıştı. Onu yeniden revize ettim. Bazen sketch'te gözüktüğü gibi olmuyor. Yani yeniden realistik durmuyor boyamaya başladığın zaman. Tekrar tasarlaman gerekiyor. Tasarım kısmında çok takılı kalma. Çünkü gördüğün gibi final halinde bayağı değişiklik oluyor. O yüzden boyadıkça boyama işine olabildiğince erken girmeye çalış. Ki boya ve ışık girdikten sonra işin içine
bakacaksın. Ha bak burası yanlışmış, değiştireyim diyeceksin. O yüzden bir an önce fazla sketch kısmında çok vakit kaybetmeyip direkt boyamaya geçsen daha hızlı bir şekilde iyi olur. Aynı zamanda bu çizimi iyi yapabilmen için dokuları da bilmen gerekiyor. Şimdi mesela tahta dokusu var burada, saç var, işte kağıt var, metal var, 2-3 farklı metal var, ne bileyim ateş var vesaire. Bunları da bilmen gerekiyor. O yüzden materyal çalışmaları da yapman gerekiyor. Bir diğer trik de bu. Bu Blizzard tarzında çizmek için, Hearthstone tarzında çizmek için. Onu da öğrenmeye çalış. Ya materyal çizimlerini her yerde yapabilirsin zaten. Her taraf materyal. Şimdi baltayı tam bir oturtmaya çalışıyorum. Gördüğün gibi renkler bir daha değişti bak. Ne oldu? Daha bir ateş şeklinde olmasını istedim bacaların. Dolayısıyla balta da değişti. Yani bu normal. Böyle değişiklikler olur. Yani olması da gerekiyor zaten. Hani çizim bir macera başından sonra. Senin hissiyatın da değişiyor çizerken. Yani her şeyi ilk baştan düşünmem gerekiyor diye düşünme, çok kafayı yersin. Akışına uy yani, sen de o akışla git. Evet. Sonunda böyle bir şey çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman hazırsan senden de böyle bir çizim bekliyorum. Bana da göndermeyi unutma. Discord'a koyabilirsin, buraya koyabilirsin. Yorumlarını da bekliyorum. Haydi başlayalım diyorum.